Rantai ka pasa dek juo pukua 2. Di ma aruah bak bajuntai bandaro, oh, liek bandaro. Romaniko ma bandaro, ai. Pado mananam bandaro lobak lambau, bialah sawik ditugaan, pado manahan ati risau, bia nagari ditinggaan bandaro, ai. Oh, lagu apo? Oh, anak Jawa pandai baranang, komponglah kaki dek buayo. Oh, tataplah Yeni di nan sanang, bandaro tak jadi nikah jo inyo Yeni, ai. Tu lah pikia dewek. Dek Yeni ko lai ndak baa. Ya. Dek bini Malintang ko lo managahan weh. Oh, bandaro, danga dek bandaro, bandaro ko ndak kalu randang di aia, bandaro di gurun dirangkakan juo bandaro, baitu caro awak laki-laki. Sikuriti makan ka pantai, makan jo lauak kariang pasang. Pado iduik bandaro bacamin bangkai, bialah mati kalang tanah bandaro, ai. Jadi manuruik awe, ado ka dukun den? Karajo bini Malintang tu ah. Oh, bandaro, danga dek bandaro, ko ndak lalu randang di aia, bandaro di gurun dirangkakan. Itu awak nasib laki-laki, pado awak sorang tak mandapek bini, rancak badukun daro tai. Kadang-kadang kayu di rimbo, sika duduak danguang badanguang. Kadang-kadang ati ambo ibo, weh, oi, di ma duduak di nan tamanuang. Oh, bandaro, danga dek bandaro, lah den simak kato bandaro. Rancak bandaro turuik Malintang tu kini, kalau ndak dapek Yeni dek bandaro, baliak bandaro ka paruik mamak bandaro baliak di ai. Bandaro ai. Oh, awe, danga dek awe. Kalau baitu kiro-kiro, bia ambo cari Malintang kini. Baa bana nan sabana, nan Yeni tatap jo ambo, awe, oi. Ah, tu baru ka laki, ya. Caliak kuduak bandaro situ, ambo, ya. Apo? Caliak lah. Ah, cari Malintang tu ko. Kalau ndak malunak Malintang tu ko. Ah, cari guru bandaro ni. Tu Malintang ah. Lintang. Oi. Ko ado nan ko ka pancik Lintang. Ah, apo? Awak kayo bakawan. Ah, tu ah. Kini lah tadanga yo dek Malintang. Ambo bahubuang jo adiak Malintang lah. Yo. Jo Yeni. Jadi, bini Malintang managahan. Apo urusan bini Malintang? Nan ka kawin aden. Tuan ai, bini mu tu ndak salah tu doh, bandaro managahan. Masalah e, lah ambo tanyo adiak mu ko kapatang. Nyo ndak tantu duduak jo laki nan dulu ko doh. Taiyo antah indak, tacarai antah alun. Akhirnyo ka bandaro jadi beko nyo. Lai ndak ka baa beko buntang-buntang lo bandaro dek iko, eh. Itu mangkonyo tagah dek bini mu tu mah. Kalau itu kan ndak masalah tu, Lintang. Baa ndak salah tu, doh? Nah, inyo kan lah lamo perai. Ha. Asalah lah ambo lo masuak, zaman kini budi ka situ. Kalau dek ambo prinsip ambo kini ndak barubah-rubah jak dulu sajak awak mulai bakawan tu mah. Nan haram tu tatap haram. Nan halal tu tatap halal. Kini dek bandaro, kalau model kalimat bandaro, bandaro subuah dek halal jo haram mah. Cintang parenang dek bandaro mah. Tu mako Malintang, kalau lah nikah ambo jo Yeni tu kan halal jadi tu. Malintang tu ndak ka itu, awak bakawan. Barati bandaro kan ndak talok lo ambo arahan ko doh. Kalau bacaliak bantuak-bantuak bandaro, nekat bana kini mah. Labiah raso bakawan dek bandaro nah. Kini baitu dek bandaro lai. Baliak bandaro ka surau, liak baraja liak. Ma nan halal, ma nan haram. Masuak dalam balaki-balaki lo. Tu karajo, karajo kalera, karajo namonyo nah. Batua kecek Malintang tu, urang balaki dipabini, itu indak buliah. Ah, iko nyo lah lamo lah nganggur. Kini itu lah Lintang. Tolong nikahi ambo jo Yeni tu. Halalan dek Lintang. Itu tando awak bakawan dari. Kalau lah takah iko bandaro, maleh ambo ngecek bandaro lai mah. Kini bandaro cari ni lain lai. Tu kabau lai lo perai ya. Ambo ndak ka ngecek bandaro lai doh. Ini dia. Ambo ka, sampai lagi ni bandaro lai ko. Ambo karajo tak karajo parak lai ah. Lalu kabau ni suruah, eh. Kawan kalera. Cak payung lah. Ko iyo lah ka panen. Sayua kangkuang ko maha kini ko mah. Deh lah sudah, udah panen mungkin ko. Rasain lah. Malintang lah maizinan. Izin manga? Manikah jo Yeni. Eh, ado situ tu doh. Tak ado. Kalau ndak ado izin dari awak, bisa tu doh. Angka lamak se mangecek mah. Oi, dah. Basubuak bandaro, apo ado izin bandaro tu? Maizin apo izin? Asai lah izin lah, izin manga, udah izin manganyo. Bandaro tu iyo kamari tadi murid ambo tadi. Sabanta ko doh, baru pai nyo sabanta ko doh. Inyo iyo mintak izin ka ambo suruah nikah jo Yeni. Tu dah sudian. Danga lah ambo kecek lu, kau ndak manyorong-manyorong ndak tantu se, asa sorong se. Nah, nan kecek ambo, iyo lai nekat bana jo Yeni tu, iyo keceknyo. Tapi bini Malintang managahan je. Kecek ambo ndak salah bini mo managahan doh. Bini Yeni tu alun tantu duduak tagak jo laki doh je, bo. Lah mungkin dalam laki nyo balaki lo cek lai. Itu bageceknyo yo. Alah, Da, ndak itu ge Uda kecek kinyo tu. Ambo yakin, Da, Uda mempersilakan. Ndak ado ambo persilakan jo Bandaro, ka Bandaro tu doh. Ambo tak pasuan jo Bandaro tu, ambo mano? Kau macam asa-asa tuduah tu ambo. Sabanta ko ambo sobok situ, Da. Ha, asailah, asailah. Izin dek Malintang, izin dek Malintang. Ndak ka mungkin, Da. Ambo salalu izin, ndak ka bisa Da izin, Da. Ambo tahu bana, Da. Dalam adat ko ndak buliah dalam balaki, balaki ndak buliah doh. Ngarti Uda tu? Tak ado izin-izin, izin itu doh, Da. Ambo kok ka basumpah jo kau baa ko lah. Kau binimu mah. Indak ado ambo maizinan doh. Itu Bandaro tu nak mangek-angekan, mamanas-manasin aja lah kini nah. Ha. Ndak paralu Uda basumpah, basumpah, basumpah doh. Gara-gara Bandaro lo Uda basumpah jo ambo. Indak paralu tu doh. Dek ambo kini pokok Uda ndak bisa maagiah izin sabalum Yeni ko salasai sidangnyo jo laki partamonyo. Yo, ndak ado ambo maagiah izin, ndak ado ambo maagiah izin doh. Kau ka tuduah jo ambo. Beko kareh lo muncuang ambo lai. Muncuang ambo lah kareh juo. Kalau indak Uda agiah izin, manga Bandaro tu mangecek sabanta. Asailah. Lah diizinan dek Malintang. Asai. Hanyo semen paneh ati ambo, Da, raso ambo lapak-lapak tadi mah, Da. Tapi dek pamatang ko ketek pado jatuah lah baduo beko, lain lo kecek urang beko. Bandaro tu lah angek-angek talingo kini tu mah. Nyo nak iyo bana, raso dibibia tapi cawan tu dek kau. Ah, kau tagahan. Ati tak itu muncuangnyo dakek kau. Dakek ka ambo, lintang, alih alah lintang, gitu ka ambo. Nan ambo kecek ka Bandaro tu tadi di siko. Yo Uda izinan nyo babini, cek. Nan ambo izinan ndak jo Yeni doh. Jo sia? Jo kabau ambo tu balapeh Bandaro ambo. Jo kabau je lah lai je. Oh, jo kabau awak dah babini. Yo. Tu. Ah, itu yo Uda namo. Jan jo Yeni, salasai Yeni lo jo kabau dak baa. Indak den bilang bak caro urang, weh, abih ari baganti ari, abih bulan urang tarimo gaji. Kalau awak bantuak iko juo, weh. Oh, iyolah. Kalau awak kali lobang tutup lobang, tarimo gaji bayia utang matampan ai. Awak pandai barabah. Ketek-ketek lah, eh. Ah, jadi, weh, antaro Bandaro dek Yeni kini ko, ya, posisi kini ko di ujuang tanduak ko. Ya, ya. Ha. Manuruik den, kalau sakironyo Yeni ko tetap bertahan jo Bandaro, indak jadi doh. Indak jadi nyo nikah doh. Indak jadi. Oh, bagus itu. Bak kecek baso rabab ya. Iya. Ha. Oi awe, danga dek awe, elok-elok we oi. Iko carito Bandaro jo Yeni, urang ko kini babuka ati. Iya, iya. Tapi, awe oi, Yeni ko tanyato masih balaki, alun carai sampai kini lai doh. Oh, alun carai sampai kini lai. Tapi, we, aden sanang, we. Ya. Karano aden salalu berdoa, ya. Ya. Tiap saat den berdoa. Ha. Kok dapek Bandaro jo Yeni ko jan jadi. Iyolah. Iyo. Oh, jan jadi nyo nikah. Di muko Bandaro den kecekan. Woi, harus pandai Bandaro, harus dapek Yeni tu. Iyo, iyo. Tapi sabananyo den ndak ingin Bandaro ko jo Yeni tu. Iyo, aneh lah, ya. Iyo, lawak tu lah. Berarti jan nikahnyo, ya? Jan nikahnyo. Ah, iyo, iyo, iyo. Bandaro tu, kalau sakiro disuruah panek, capek panek. Utak tu ndak jalan doh. Iyo. Di mukasuik den, katiko Bandaro ko maambiak kaputusan, inyo kalua dari siko ko, aden masuak. Itu manguntiang lah dalam lipatan namonyo nah. Manuok kawan sairiang manguntiang dalam lipatan, kecek urang. Awe, danga dek awe, bukan manguntiang dalam lipatan, tapi manguntiang kain balipek namonyo, we, oh. Iyolah. Oi, awe, oi, danga dek awe, elok-elok. Tinggilah nampak Gunuang Kuau, tampak nan dari Pondok Capo, tujuah bukik sambilan pulau, we, oi. Nan bini surang tabayang juo. Oh. Iyolah. Ndak Yeni ko marancak dah. Nan jaleh, aden ingin ndak jadi di Bandaro doh. Iyo. Kalau sakiro ndak jadi di Bandaro, ya, aden tahu, aden aja Yeni ko elok-elok. Iyo, iyo, iyo. Paralu den bantu nyo mancari laki nan lamo tu. Iyo, iyo. Akhirnyo jadi carai. Oh, ha, utak den jalan. Iyo, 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 iyo. Bandaro. Oh, kini nyo ado balaki juo lai ko? Iyo. Ah, iyo tu jalannyo. Suruah awak. Kalau Bandaro, tak nak jalan doh. Iyo, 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 iyo. Ayo, Uda. Iyo, Tibo, tibo yo, Mak. Yeni. Oi, janlah bunuh diri, ya. Masuak masalah saketek tu bunuh diri juo. Jadi yo saketek. Eh, ini kan tahu ndak? Kami duo awe kini ko sadang mancari jalan kalua. Ya, ya. Baa caronyo antaro bandaro jo Yeni ko bisa bersatu. Tahu ya? Ya, ya. Rabab we, rabab we, rabab, rabab we. Rabab we. Nak urang Pasa Muaro Balantai ka pasa ndak juo pukua 2. Di ma uruah Yeni bajuntai, lieklah bandaro, Roman iko Yeni ai. Onde Yeni, dangan dek Yeni. Ka ateh ka bawah sajo mancari Yeni. Yeni di ma nanyo kini, Mak Yeni ai. Maratok je lah, maratok, maratok manggalan urang. Pokok eh, kito kini sadang mancari jalan kaluanyo. Supayo Mimi ko indak kareh-kareh lah doh. Nyumbuknyo malintang, diagiah izin. Kan itu dek Yeni ndak? Yo dah. Itu. Tapi, Yeni sabar. Kalau sakironyo ndak salasai persoalan ko, Tampan manyalasaian. Ya, ya, ya. Udah ka manyalasaian. Onde Yeni, dangan dek Yeni, iko Tampan tukang salasaian persoalan. Indak ado persoalan, indak ado nan salasai dek Tampan tu. Asa di karajoan salasai, sakurang-kurangnyo Yeni yang Tampan salasaian. Ilah, lawak. Dek baa rencana awak ko ini? Itulah, Uda. Kan itulah masalahnyo, Da. Dek bini Uda ambo tu, ha, ndak katuju dek nyo doh. Banyak nah gayanyo, nah itu, nah inyak, nah itulah dek Uda. Baa lah ko, Da. Ndak usah awak pikia urang tu, Yeni. Awak manikah se lah. Ngalo awak pikia urang tu. Nan ka maituik mama panituik awak bisuak baduo. Ndak bini malintang tu doh. Kok ndak namuah malintang manikahi Yeni, awak tatap nikah. Oi, Uda Bandaro, indak manikahi doh. Lah ka mungkin lah Uda ambo ka manikahi. Manikahkan, Uda, Uda Bandaro, manikahkan. Marang lah Yeni. Manikahkan, manikahi jadi. Kok awak manikah? Yo ndak ado manangkok dek Uda Bandaro ko doh nak. Dari tadi urang lah rusuah ko. Manikah-manikah jo kecek Uda lai. Iko tah baa-baa ko ha. Banyak hadangan ka dilalui ko. Uda manikah-manikah jo lai. Kok banyak bana alang Yeni. Awak kawin lari se lai. Lai talok lah lari Yeni. Yo Uda ko kawin lari ka kawin lari se. Kawin lari se lah Uda surang. Urang lah paniang ko. Bagarah ajo baru lai. Kawin lari, kawin lari ah ko lah. Baduo lari-lari tu kawin. Di, yo ndak manangkok Uda ko doh nak. Di gampang den Uda ko. Ko lah paniang kapalo manghadapi Uda den tu ha. Alun bini lai. Harusnyo mah Da, Uda carian jalan kaluanyo Da. Jalan kalua nan Uda carian. Ko indak. Alah topi teliang, pangana teliang. Ndak ado solusi Uda sia lah. Harusnyo Uda kawanan ambo mancari laki nan patang tu. Buliah dapek lo surek carai. Bisa awak nikah. Yo bitu jalannyo mah Da. Ko indak, Uda nikah ka nikah, sasak nikah. Nyo tampeknyo di apo tu Da? Eh, kawanan lah stek banyo Da. Oh. Eh, Umi. Kau laluan, nak kama-kama ni, kau laluan juo nan den tagahan yo. Lah den tagahan salasaian urusan kau dulu. Kau indak, kau iyo dek den, kau laluan dek kau. Ndak tantu dek kau ini. Kau salasaian dulu urusan kau jo laki kau itu, baru kau balaki. Kau indak mambuek karajo den se, beko malu kau ado nak manangguang. Umi ko sumbarang tuduah se lah, baru tibo mangko coko-coko se muncang Umi tu. Itu lah namo sampaian ka Uda ko, ka Uda Bandaro ko ni ah. Lah jaleh dek Umi tu. Kan itu nan ka ambo bahas Uda Bandaro ko ah. Aden ndak ka picayo ka kau doh. Kau bahas kecek kau, kau bahas, kau laluan juo. Ndak ado carito doh. Aden ndak ka rela doh jadi. Caliak dek kau, kalau terjadi juo kau manikah jo Bandaro, caliak dek kau. Bantuak a basangka-rangkah badan kau tu. Caliak dek kau. Kocek, longgo-longgo jo. Alah, ambo salah. Umi tanang se lah ni. Itu yang ka ambo salasaian jo Uda Bandaro ko mah. Ndak ka mungkin lo ambo balaki doh sabalun ado surek ambo tu doh ni. Pokoknyo ni, indak ka mungkin ambo mampamaluan Uni doh. Uni tu bini Uda ambo Malintang. Indak ka mungkin lo. Ka mamaluan Uni tu samo mamiliah mamaluan Uda ambo dek Uni tu mah. Kok ni asa duduak, kan tu mambahas sudah bandaro ko, ah. Pokoknyo, kau indak buliah mampamalu lai. Lai ngarati kau, itu nan kau caman saketek tu, ah. Lai ngarati kau tu? Elok ka nikah ini. Deh, manikah ka manikah. Nikah tu baru lai. Salasaian ciek-ciek lu. Jangan bau dak bau. Jangan jadi ni. Manikah.